Ngingumake Zwane bazalwane. Hallelujah. Nkosi sibusise. Praise God. Ngahlangana naJesu. Tintfo tikahle. Hallelujah. Nkosi sibusise. Ngiyanibingelela bazalwane. Ngicela nje singakefika evini lenkosi. Ngicela kwendlula ngala. Hallelujah. Kodwa ngedlula ngalo livi lenkosi. Nkosi sibusise. Hallelujah. Amen. Uthi sicubulo sethu sithi umfati, haleluya, lowaphathamiswa naye uyamati lowamphathamisa. Haleluya. Sicubulo semkhosi wabomake sithi sakhela Simakadze likamelo etulu. Nkosi emsibusise. Bazalwane, ngicela ukukhuluma nemfati, haleluya, ngikhulume nentombi letawuba ngumfati, haleluya. Nkosi emsibusise. Umfati lona lesikhuluma ngaye waseshumeni lesinike isicubulo sakhe, kwakuhamba kahle empilweni yalo mfati, haleluya, noma bekukhona lokushodako besakhohliwe. Ushito njalo dzadzewethu ngembili nembala besakhohliwe, kodwa kukhona lengicela siqale ngako kuze simkhumbule. Ngicela sifunze, haleluya, incwadi yaGenesis 1 verse 1, haleluya. Siyahamba bazalwane, sihamba nekwakha, asishumayeli, siyakha, sakha likamelo. Genesis 1 verse 1. Oh my God. Genesis 1 verse 1. Sihloko sithi kudala kwaNkulunkulu. Oh. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala lizulu nemhlaba. Haleluya. Hallelujah. Siyakha bazalwane, sesiyacenza. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala lizulu nemhlaba, full stop. Haleluya. Kwabe sekuyaphelela konke. Inkosi emsingibusise. Haleluya. Yonke into iset up, i-right. Asaqhubeka emalanga, tintfo tenteka, tatenteka nasekhaya ezulwini bazalwana, tiqali la, setentekile. Cela ungivulele Genesis 3 verse 15. Haleluya. Sekukhona losekwentekile manje, siyendlula nje. Genesis 3 verse 15. Ngitawubeka butha emkhatsini wakho nemfati, nasemkhatsini wentalo yakho nentalo yemfati. Bamba. Hallelujah. Butha emkhatsini wakho nemfati. Haleluya. Oh my God and my Father. Babili labantu la ensimini, haleluya. Kunalo lodalwe kuqala, but indzaba ibhekiswe bani? Umfati. Haleluya. Asuphindze fike uthi kutakwenzekani? Ngitawubeka butha emkhatsini wakho nemfati, My God. nasemkhatsini wentalo yakho nentalo yemfati. Haleluya. Nkosi emsibusise. Nawuqhubeka nalo lithi lentalo yakho wena mfati itakuphihlita wena Sathane enhloko. Haleluya. Nkosi emsibusise. Oh my God and my Father. Haleluya. Niyabona ke bomake ukuthi kwentekani lana. Lizulu lisinika i-authority, lithi intalo yethu thine, Sathane ungaphasi kwetinyawo tethu, ngoba lithi wena you will remain etinyaweni, you will go up as far as isithende sakhe. Woo! Mina I will go up upon your head and I will crush it. Amen. Hallelujah. Hey, mfati une-authority. Nkosi emsibusise. Yedlula nje bomake. Hallelujah. Sakha indlu. Hallelujah. Kamelo sakhela uSimakadze. Kodwa kwentiwa yini? Lakhiwa ngumfati. Ngiko ngilandzele tinkulumo tebafati. Asesichubeke. Hallelujah. Angibusise. Amen. Hallelujah. Uyafika Jesu emhlabeni. Haleluya. Solo tiyenteka letintfo tiyaqhubeka. Asesivule John chapter 2. Sithathe verse 3 na 5. Emshadweni waseKhana. Sithinte lapha ekuqaleni nasiqala sathi mati lowakuphazamisa nawe utobuyela kuye uyokuphazamisa. Haleluya. Nkosi emsimbusisi. Fundza. Johane wesibili verse 3 and 5. Oh Jesus. Kwathi kube linathe liphele liwayini, unina waJesu weda kuye wathi, sebede liwayini. Verse 5. Unina wathi etincekwini, nibokwenta konke latanitshela ngakho. Haleluya. Ngenxa yesikhathi bazalwane khona lengikwengcile. Ikhona lapho ithi khona make ungifakelane etindzabeni temawayini. Isikhathi sama sifiki. Akamphenduli ngoba uyazi ukuthi wamphazamisa naye sotomphazamisa sikhathi singakefiki. Haleluya. Uyasuka uyamshiya. Uya kuleti nceko uthi niyofike nente konke latanitshela kona. Haleluya. Ngikhumbule lowakuphazamisa. Kithi letintfo nasetiphelile. Liwayini bazalwane limele ijoy. Seyiphelile injabulo bese uyabuyela. Uthi seliphelile. Athi noma athi ukhuluma uthi seliphelile. Oh semsimbusisa. Bengendlula nje bazalwane. Uthi Jesu it is not my time. Hallelujah. Cela singene bazalwane. Asesihambe siye encwadzini yemakhosi. Hallelujah. Hallelujah. Makhosi esine. Sakha nje lendlu bazalwane. Siyakhuthazana nje ukuthi ubothi nasokufika lana uthinte lomunye lana wathi nakathi uyakha lo mgcotshwa waNkulunkulu ngalesinye isandla bekabhizi aphunga laba labemelene naye. Nkosi Nkosi Nkosi. Emakhosi chapter 4 siqala ku verse 14 siye ku 17 sisuke ku 17 sigqume sihlale ku 19 sigcine ku 21 for now. Emakhosi esibili chapter 4 verse 14. Elisha wabuta wathi, yini longentelwa yona? Gehazi waphendula wathi, empeleni akanandvodzana, kanti nendvodza yakhe seyikhule kakhulu. Bamba chubeka. Elisha wathi, mbite, wambita, weta wafika wema ngasemnyango. Elisha wakhuluma kulomfati wathi, cishe ngalesikhatsi ngemnyaka lotako utawube ugone indvodzana. Lomfati wekhuta imihlolo wathi, cha Nkosi yami, incekukati yakho ungayiyeki muntfu waNkulunkulu. Kodvwa lomfati wakhulelwa, wathi ngemnyaka lolandzelako wabeleka indvodzana. Cishe ngasona leso sikhatsi lesasibekwe ngu-Elisha. Kwaya njengokuba Elisha abeshilo. Hallelujah. Nkosi emsimbusise. Hallelujah. Hallelujah. Yebazalwane sakha likamelo. Silakha etulu. Hallelujah. Elisha sekwentekile konke emehlo emfati asavulekile yebo. Kune condition ekhona la ekhaya. Babe semdzala. History repeats itself. Hallelujah. Umlando uyatiphinda ngiyaxolisa bazalwane. Umlando uyatiphinda. Uthini kanti Sarai akamhlekanga yini lo mntu waNkulunkulu nakathi ngalesikhathi. Hallelujah. Iyaphinda futhi iphinda namuhla ithi ngalesikhathi uyahleka nalokho. Hallelujah. Nkosi emsimbusise. Uthi noma ahleka uthi lalela. Mbide ukuphi umfati? Use downstairs. Elisha ukuphi? Usetulo. Tikuphi? Tisetulu e-upper room. Haleluya. Kulomkhosi lona ubitelwe baba ukuthi ukhuphukele e-upper room ulandze tintfo takho ngoba besolo utifuna wrong, in a wrong place at a wrong time. Haleluya. Nkosi, khuphuka mfati, khuphuka letulu. Uyafika yetulu umfati, ufike uma emnyango. Oh my God and my Father. Uyanikwa, kuthiwa ayikho inkinga noma ngemtsheleni uthintele ngimlandzelako. Haleluya. Noma bowungabhaca, but livi liyefika. Haleluya. Noma bekeme emnyango, but she heard, weva kuthiwani. Haleluya. Kungako phela soyahleka. Haleluya. Nkosi, ngisayisibusisa. Muhle uNkulunkulu, wethembekile. Oh my God. Yeyi, mfati unemandla lo mfati lona. Kune-condition, angathi ukuthi bomake Mzondiwa bathini nabo babe Mzondiwa mase kuthiwa babe ukhulile, ngoba iGehazi uthi lo babe walakhaya ye-Elisha sewukhulile. Uthi Elisha, mbide umfati wethu. Haleluya. Angiyati kahle lapha ngifike kuyidadisha siyabe sekuhamba njani, but lengikwatiko babe wamati make. Haleluya. Akunandzaba ukuthi sewukhulile, asisebenzi ngekukhula la. Sizathu sekunetintfo lesitiphethe, lesitithethe e-upper room. Nasesibuyela muva asisafani nekukhuphuka kwethu. Ukhuphuka lomfati kuyi-natural woman njengabakezwane, but sekwehla sewune-super, sewuyi-supernatural vele utawubamba. Woo! Jesus, haleluya. Uma uthatha i-natural uyibhica ne-super, kuphuma i-supernatural. Osemsibusisa. Haleluya. Muhle Jesu. Sitawujika netintfo tetfu bomama. Yeyi, sitawujika, sitawuthi silakha likamelo nathi kukhona kwethu lesitawuya nakho. Woo! Haleluya, haleluya. Kuba ngetulu kwami, isho njalo incwadi ya-Abimeleki. Nase siyawufundza ku-Abimeleki ngenxa yesikhathi. Kukhuphuka umfati. Uvula phephi futhi chapter, ngicabanga ukuthi uTikhulu, yes, uTikhulu 9. Haleluya. Khona into leyentekako la, sesimlalele lo mfati. Chapter 9, awuthathe 53 to 56. Aseyithathe ngiphinde ifike. Haleluya. From verse number Oh Jesus, haleluya. Hey, kunetintfo ebomake. Na chapter 9 verse 53, ngicabanga ukuthi ngisho kahle. Uye umfati wehlisela lenkhulu imbakadza yelitshe etikwenhloko yakhe, yabhidlita lukhakhayi lwa-Abimeleki. Haleluya, siyabonga. Sithiteni nasicala? Sithite kusho uNkulunkulu ebazalwane. My God. Uthi uthinte uNkulunkulu kulomfati, atshela kuNkulunkulu, akhuluma nalomfati nalenyoka, wathi, "Wena nyoka, ngibeka butha emkhathini wakho nemfati. Intalo yalomfati itawubhidlita." Wentiwani Abimeleki lodlala ngebantfu baNkulunkulu? Uyabhidlitwa. Sizathu lo mfati bahamba make. Ujika manje. Ukhuphuka umbhoshongo abengeke manambhidlite inhloko mangabe beka ku-ground level bathi kwabida kwakuthi lo mfati akhuphuke aye kuphi usupha lapha etulu abe above bese Jesus hallelujah ayingeke lento isebenze kubita bakuthi wena ukhuphuke ube ngetulu but ikhona into loyikhohliwe kuthi into utawubhidlita ubhidlita ngani ufihlita umuntu akafihlita ufihlita ngani abazalwane ngelitshe. This is the same story lomfati lakhuphuka naye abaleka ayebhoshokweni but she remember wakhumbula kwakuthi uthi uNkulunkulu mina mfati ngiyawuphihlita inhloko yentalelwane yenyoka. Haleluya. Kwabita kwakuthi ente njani alimeme lelitshe lelitshe limele Jesu yebo make lelitshe limele ilivi lenkosi yebo make lekufute siliphathe indlela yonke kutothi nakufika letimo bo-Abrahamu bese siyaliyekela. Nkosi yami sibusise. Woo! Muhle Jesu. Oh, hallelujah. Yamangalisa. Hallelujah. Limeme manje. Namhla liyabekwa nale center. Sekukuwe ukuthi uyalithatha na, uyalimema na, ngoba awathi ukuthi bawuphuma nje lamnyango. Labasakhona akumaleke. Utawukhatha yonke into kuyi-chaos. Bese kufica bakuthi wena ngoba umeme something lesuper loyithethe waya nayo ethi uyawuthatha amandla lamasha bese uyayidedela enhloko. Hallelujah. Nkosi sibusise. Woo! Sakha indlu ngomake but usayakha. Khumbula amagama sekuqaleni kuthi into utawubhidlila. You shall crush. Ucrasha ngento lengacrasheki. Litshe kalibhidliteki baze balandele tinsimbi nabogesi bathi bayadrila. Because lento wathi uNkulunkulu iyawucrasha. Haleluya. Nkosi yami Asambeni bazalwane. Uthi uNkulunkulu kulomfati lesimini wena hey wena Sathane usebenzise umuntu usebenzise lo mfati kuthi utochitha budlelwane bami nemuntu. Uyakuva uthi but mina God being God ngiyawusebenzisa the same woman. Woo! Kutakwemitha iRedeemer. Nayo phela iRedeemer itholwa ngu-Elisha. Sizathu the history has to repeat itself. Abengeke Jesu atale nangabe loya mfati waseshumi langakakhuleki. Leni lakhulumile uNkulunkulu it has to come to pass. Hallelujah. Nkosi msanibusise. Bese uyamkhumbula lokuphazamisile nawe bese uyabuyela uyomphazamisa. Hallelujah. Asatelwe umntwana. Oh my God and my Savior. Tendeka Thixo. Hey, Lord. Jesus. Oh Jesus. Hallelujah. Second Kings. Ngicabanga ukuthi khona lapho kuchacha. Sichacha for asumfundzele 32 to 33. Hallelujah. Khumbula lo kuphazamisa nokuphazamisa. Good. Kwabasesibili chapter 4 verse 32 to 33. Wathi kube Elisha efike kulendlu, wakhandza lomfana afile, alele embhedzeni wakhe. Wangena wavalela umnyango bobabili. Wase. Haleluya. Ngikhembi idlala kancane bazalwane, Nkosi yami sengibusise. Bengiyifuna lapha khona ithi lo mfana wahamba neyise bayalela baye khona, wase lo mfana sowukhala ngenhloko. Oh my God. Uthi lo babe, mthathe wena sisebenzi uyomnika bani? Unina. Hey my God, because mina bakwakhe anginayo i-authority kulo mfana, angikati tindzaba talo mfana. Asumikise kuye, uyafika uyamnika, uthi uyamphathaphatha lo make uyathamba. Oh my Jesus. But because lo mfati bazalwane wembethe isupha kude silo lesevakala, but wakhumbula kuthi lo mntwana lo ngamthathaphi. Oh my God. Wasuyamthikila sasimthumbu, ubuyela naye Jesus ekamelweni lelinenhla, ufike khona wendlala umendlala embhedeni wabani obhetha, uletha i-natural lefile, ufike uyendlala la kuhlala khona isupha. Lawuphumani? Lawuphuma i-supernatural. Jesus. Nasiletha lokufile, sithi nasithandaza sithi, Nkosi, vusa lokufile empilweni yami. Haleluya. Leni kwathatha umfati wasendulo, wathatha a natural dead body, wayimikisa e-upper room. Oh my Jesus. Wehla wathi akalunga akaphelele, wafika kulo baba wathi, asumboleke imbongolo, umboleke nemfana, kuyaphuthuma. Uthi babe, sekwenzekeni? Ngoba namhla kusiyena lesinye make mzondiwa bekuthi soye emthandazweni, kwente njani na? Uthi konke kuhamba kahle. Angeva sikhuluma ba kukhuluma i-supernatural woman, seyibuya tuku, uyawubeka, uyawendlala dzaba. Uthi uNkulunkulu kuyibalisa, uthi letha le ndzaba siyihlalele phansi siyikhulume sobabili, man to man. Ubuya etulu lo mfati, ufike uyayibeka, uthi asekuyibhobola khona umuntu abekho la lefute ngimkhuphule, ngithatha tosotha. Uthi babe, kwenteke? Uthi konke kuhamba kahle. Oh my God and my Father. Ngicela bomake siphume lapha sishintshile, sinabanye abafati labathathu nabadibana nesimo konke kuhamba kahle. Haleluya. Ngoba ngiyamathi lo wangiphazamisa. Hayi sisi, namhla sikhathi asinankinga, ngigqibele namhla sikahle. Haleluya. Hayi, namhla sikahle. Nkosi sinibusise. Uyefika, angawathathi konke bazalwane. Uyambona Elisha, uyayibona le mbongolo, uthi Gehazi, thatha le mvubu yami, ingabe lo mfati sekwente njani? Uyefika lo mfati nabahlangana naGehazi, uthi asungidedele, ufuna kuphazamisa, awupheshele eceleni. Uyaqhubeka, ufike uthi kule ndoda, kunamagama abazalwane lekufuna siwakhulume. Akathandazanga lo mfati. Hey my God. Inkinga thina sisuke sithandaze ngesikhathi lesi-wrong. Akusiso lesi sikhathi sekuthandaza salo mfati, sikhathi sekukhuluma man to man. Uthi lalela la yemvu kaNkulunkulu, angizange ngikucela lutho, ngakutshela futhi ngathi ungangikhumbuti ngebuhlungu bami lenginabo, ngiyekele nje kimi, konke kuhamba kahle. Uthi uyasuka kulunceku yenkosi, iyakhumbula kuthi indzaba yentekaphi. There is power bazalwane. Endzaweni lekwentekele khona tintfo, inkosi emsembusise. Uyevakala Abrahama wakha i-altari because kwenteke tintfo. Kwabita kwekutsi bo-Elisha nalo mfati babuyele e-upper room because letulu ngulakhona kwentekela khona letintfo. Haleluya. Nabefika uthi Elisha, ayi asuphume manje, ayisiyo yakho. Uma ufundza leya yakho Pingi ithi lempi besiyifundza nafikile ayiphi yabo akubaleki nabani nankuyiphi yalona naNkulunkulu yabo akubaleki naNkulunkulu utholele ingqungqulu la. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Uthi phuma manje. Uthi nasaqedile kwenta umsebenzi wenkosi. Uvula sibani. Sengiyacedza bazalwane. Haleluya. Phinde uyakhumbula lo mfati. Nabamnika lo mntwana. Ngicela kugcina ngayo ngoba nami ngifuna ngikhumbule. Haleluya. Ngicela sigijime ngoba ngikhuluma nabo makasesingene kuJeremiya chapter 9. Siyabuya bazalwane siyayiphetha kahle. Siyayiphetha. Hale siyakha. Hey, Nkosi. Haleluya Jeremiya chapter 9. Makhosi. Ey mfati. Lamavi akufanele noma bekakhulunywa na Joshua. Fundza. Joshua chapter 1 verse 9. Angikakuyali yini? Gcina ube nesibindzi. Ungetfuki. Futhi ungaphelelwa ngemandla. Ngoba Simakadze uNkulunkulu wakho uyawukuba nawe noma ngukuphi lapho uya khona. Haleluya. Qina make ube nesibindzi. Inkosi kwethembile lizulu likhethile. Uthi uNkulunkulu angikakuyali yini? Sengigcina nje bazalwane ngisacela ukukhuluma kafisha ngesibindzi. Sibindzi bazalwane nakuthiwa lo muntu unesibindzi ngesintu kusuke kukhulunywa ngemuntu lothite kwendlulandlula kulokwetayelekile. Haleluya. Ngesingisi kusho ukuthi kungaba ngisupha, uyabona. Kufuneka i-supernatural woman. Haleluya. Letawuba nesibindzi, letawuhamba imemile, letawuthi nakuhamba akubaleki ikhumbule kutsi ngingubani mina. Haleluya. Sengehla bazalwane. Nkosi yelusa ayisikelele. Oh Jesus, ngicela ufundzele lapho kumakhosi ngithathele verse 36 sengehla. Haleluya. Nkosi emsibusisi. Cabanga ukuthi the last phrase. Elisha wabita Gehazi wathi kuye, Bita lo mfati waseShunemi. Wambita. Wathi kube efika wathi kuye, Tsatsa indvodzana yakho. Haleluya. Inkosi emsibusisi. Bazalwane sekwenekile konke. But kufanele sikhumbule kunye. Kufanele Elisha simkhumbule. Haleluya. Likhona le verse kusho ngikomithile. Lithi lo mfati wabese uyaya leku Elisha. So ufike uyaguqa. Uthinta tinyawo takhe. Haleluya. Kube bazalwane besingakhona. Athi umhlabeleli thina sonke sizogijima sihlangabeze uJesu sesendlula ngabe siyagijima sibafati siye kuphi siye ku-Elisha. Haleluya. Thina sonke sizogijima sihlangabeze uJesu. Sizo.